I den otro tema, situashon di medisina genériko ta lantando kabes. E lider di PDR den su konferensia semanal a ekspresá ku mas di 400 persona a disidí di hasi un keho ofisial, mirando ku AZV a nenga di asegurado su remedi ya ku ta tin ta usa mas ku 2 aña. Lider di PDR ta spera ku AZV por mira e situashon aki mihó. Ku lider di PDR ta referí, mayoria di nan ta remedinan di preshon, ku e aseguradonan tin ta usa pa vários aña. Entre otro, remedinan pa preshon haltu, kontra preshon haltu. I di un dia pa otro, AZV a bisa, no, awor nos ta bai over pa remedi genériko so. Pero, no ta kasonan isolá, pero ta sentenares di persona ku ta usando e remedi genériko aki, òf nan forsá, i nan haya hopi side effects. Anto, ora nan bai check den e bijsluiter, dus e papel ku ta bin den e paki di remedi genériko, netamente ta e efektonan ku nan ta dus waarschuwen pe, nan ta alertá bo atenshon pe. Anto, e persona aki awor ku nan tin vários, vários, en todo kaso, nos mes ku na Pro Hustisia nos a yuda hopi hende formulá bezwaarschriften pa kontra e desishon ku nan di AZV. Anto, nos ke tende pa ku nan ta hasi un apelashon na personanan ku tin problema similar, mi ke un inventarisashon si nan riba nan mes a entregá bezwaarschrift, nan pasa serka nos, pasó si tin asina tantu persona pasando e kos ku nan, nos gratuitamente evaluá si nos hasi un test case. Parlamentario Andin Bikker ta di opinion ku no por ta asina ku un pashènt usa un remedi pa hopi aña i pa un dia pa otro ta kambia pa remedinan genériko. Tin kaso nos kumpra ku di repente nan bisa, no, well, ok, nan ta dun'é un tiki tempu mas, anto awor bo ta krea un inseguridat. Anto, ku na Aruba nos ta sigur e úniko pais na mundu ku tin un BBO ku e parti di kual ta bai pa salubridat ta mas grandi ku full e parti ku ta bai pa otro tipo di gastonan, dus e algemene middelen. So awor bon, bou di kapa di ku ta salubridat, kontribushon AZV, nan a bin ku un otro tipo BAZV. Anto, mi ke men, e porsentahe ta mas haltu ku e propio BBO mes. Anto, awor bo bisa, si den un pais ku nan ta destiná a aloká asina tantu fondo na salubridat, nos supose tin e salubridat mihó na mundu. Nos supose ta den lista ku nan publiká base di nan, den kual komo Hulanda sali mas haltu riba dje. Pero ku nan awor nan bo ta wak ku hasta remedi genériko nan ta pusha bo kuné, side effects nan, keda insistí riba dje, anto konstantemente, kada bes ku hende bira malu, bo ta wak tin rekaudamentu di fondonan, kada pasa 2, 3 siman, kada pasa 2 luna, fundraising, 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 un hende ku mi bishitá Aruba di afó, kapas kere ku nos no tin un seguro general pa kasonan di salubridat. Persona ta bisa, asina tantu fundraising, i kada bes personanan ta opta pa bai banko, òf fia, òf bai na spaarrekening, pa nan bai buska nan salú den eksterior, pasobra nan no ta kontentu ku e nivel di kuido ku tin ku nan. E parlamentario ta kere ku tur fin di luna ta bai un suma konsiderabel pa AZV, pero e pueblo te ainda tin difikultat ku e nivel di kuido. E pueblo tin derecho i ta mantené su derecho di konstantemente kuestioná i keda para ariba ku e nivel di kuido, ma ta na un nivel aseptabel. Anto, no ku kada bes ku e algu serio, e mes bai banko, bai hasi un fiansa, bula bai afó. Anto, netamente, irónikamente, hopi bia, e ministernan di salubridat, so pa tres ta trai otro, i no riba punto ku no a kambia di opinion di mi konsepto, konstantemente ta bisa, no, ta Hulanda, ta Hulanda, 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 dòkter di Hulanda so. Anto, ora bo ripará, na final di dia, ta unda nos pueblo ta buska su salú i ei tambe, ta den region, Costa Rica, Colombia, Venezuela. Anto, ora mi ta puntra kiko ta pasando aki nan, dus netamente biniendo bèk riba punto ku nan, dus mi ta un apelashon na esnan ku ta a wòrdu forsá dor di AZV pa bai over riba remedi genériko i remedi genériko ku nan tin side effects nan serio riba nan salú, pa nan bin serka nos, pa nos wak si nos bai evaluá ora un test case sobre e kos ku nan e no por sigui i e argumento ku remedi genériko ku tur ora mi ta skucha ku remedi genériko no tin side effects, ku e ta mesun kos, nada mas e no tin marka riba dje. Esei en todo kaso ta wòrdu kuestioná i nos tin un rapòrt sientífiko pa back esaki tambe, so nos hasi nos research. Pa ATV Canal G5, ami ta Farah Boekhout. Sin embargo, e servisio ku AZV no ta nenga ningun pashènt di bai afó. AZV ta sigui rekomendashon di spesialistanan ku ta mira kada kaso di pashènt apart na momento ku ta hasi un petishon pa bai afó.